Geutanyoe kon benci sabe lôn ulang. Geutanyoe hana benci keu peutinggi tanyoe. Teutap lôn peugah, apapun awaknyan ka berbuat lagée jeuet droe, tapi keunyataan jih uroe nyoe ka bermain-main deungon MU Sigit, nyan keunyataan jih. Kajak cok jabatan. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali, nyang tuha, nyang muda, nyang carông that, nyang hana carông, nyang na peundidikan tinggi dan seterusnya. Mandum, lôn ucapkan kru seumangat keu droeneuh. Dan kemudian alkhusus, teutap geutanyoe saleuem até keupada aneuk para syuhada nyang geutinggai, dan mungken inoe ka rayeuk mandum, dan keu para janda nyang uroe nyoe kiban posisi nyan mandum hana tatu'oh ban ka, dan kemudian keu TNA agam dan inong nyang mantong udeb, nyang sangat lôn weueh that até, nyang sangat lôn fokus haba nyoe keu droe-droe nyoe mandum, dan kemudian keu mahasiswa nyang mantong kritis, nyang mantong pike teuhadap peujuangan, teuhadap pike teuhadap peusoalan Aceh secara menyeluruh, dan keupada para ulama, ulama bansigom Aceh hana keucuali, seumoga meujadi payong peuneurang keu tanyoe bansa Aceh, dan insya Allah geutanyoe akan takunjungi keupada ulama, talakée irsyad dan ismat meunyangkot deungon reuncana geutanyoe, untuk tapeugét geurakan meusaboh droe teuh u Banda Aceh bak tanggai 26 buleuen 3 2021 nyan ka final. Jadi hana nyang beurubah-beurubah lé. Beupadub-padub droe teuh tahadir, sidroe teuh tahadir, mandum tahadir, mandum tanyoe beuseupakat bahwa hana meucéh tapreh gob, nyoe beuhadir droe teuh mandum. Jadi bék preh-preh lé gob. Jadi haba lôn uroe nyoe hana lôn bahai nyang laén, ka padub boh video ka lôn bahai, nyoe tabahai konsolidasi, untuk geutanyoe mandum, tapeukuat barisan geutanyoe mandum. Seumoga tanggai 26 buleuen 3 2021 nyan ka final. Nyan jadi inoe takomando keu droe maséng-maséng, keu keuluwarga droe, keu syedara droe, keu rakan droe, keu ureuëng nyang memang jideungoe haba geutanyoe. Sampaikan geutanyoe taanggab mantong tajak u Banda Aceh nyan tajak meuramin sigoe. Atau lagée tapreh uroe raya sigoe. Uroe raya arti jih uroe besar untuk tatuntut keadilan. Uroe raya, untuk tapeuleumah droe teuh bansa Aceh mantong na sebagai keukuatan rakyat. Jadi nyoe nyang peureulée lôn imbau, jadi bék teupeungaroh ngon haba-haba gob. Nyang penting droeneuh neuanggab mantong, neujak maén-maén keunoe Banda Aceh. Peue meulayeue uroe nyoe, peue meulayeue singoh, kon jih beutôh tanggai 26 nyoe beujeuet saboh simbol rakyat Aceh mantong na. Nyan kiban cara. Jadi, hana ék tatuntut that gob teulalu le jak. Tapi tameudoa, kareuna nyoe apresiasi luar biasa dari seluruh wilayah, baik luwa nanggroe, dalam nanggroe, maupun di luwa Aceh. Nyoe mandum ka geusambot tanggai nyan. Tameudoa bék na halangan sapeue di maséng-maséng ureuëng tanyoe nyoe, beutôh lagée hajat, bék tuwoe pun tameudoa bak Po teu Allah, beumandum geutanyoe até, pikeran, beu Allah keutok até geutanyoe bahwa kondisi Aceh uroe nyoe, pasca 15 thon MoU nyoe, beutôi-beutôi kondisi bukon lé kondisi bansa Aceh nyang jithée oleh dunia. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Jadi, geutanyoe nyoe hana pike nyang laén-laén, bék panyang that tapike. Pike mantong, lôn jak keudroe, droeneuh jak keudroe, pakat syara, pacak ngon nyang kira-kira jeuet jak, bék sampai na bahasa tu kajak kah ilée. Ikée kujak ilikot, ikée kunonton bak TV tu meunyoe le acara nyan, atau dan seterusnya. Nyan bék na cara meunan, pike aju langsung lôn kujak. Dan sipreuk bahasa tanggai 26 nyoe adalah bahasa meuramin u Banda Aceh. Bék panyang that tapeugah haba, meuramin. Tapi nyang tujuan meuramin nyoe adalah makna nyang luwah that. Makna paleng luwah, geutanyoe tameukumpôi, tapeupunoh Banda Aceh, agar beuna peurhatian peumeurintah, beuna peurhatian para peutinggi-peutinggi GAM nyang ka lôn seubut-seubut nyan, hai ilée lôn keucam. Jadi, uroe nyoe tamita solusi nyoe. Nyoe keucam ka lôn piôh, padub boh video nyang ka lôn peugah haba nyan beu ka muphom. Berarti video nyang ka lôn tapeugah haba nyan kon berarti dia mundur. Hana mundur. Berarti uroe nyoe nyang peureulée tu bék lé tapike keu awaknyan. Bèk lé tapike keu awaknyan, bèk lé tapike keu ureueng-ureueng hana tem lé nyan, bèk tapike keu aneuk-aneuk memang nyang lôn peugah memang aneuk-aneuk pengkhianat nyan, nyang lôn peugah memang aneuk-aneuk, peue kheun, panglima tibang memang na dasar nenek jih nyan. Nyan bèk tapike lé nyan. Tapi bèk saling kheun-meukheun. Nyan teutap lôn bri himbauan agar geutanyoe beumeusaboh. Nyoe tujuan. Jadi tapeuleumah geutanyoe bahwa bansa Aceh mantong na. Kon bansa meucapu-capu dong gob. Bansa Aceh nyoe mantong na. Karena lôn kalon, dari ureueng nonton siaran nyoe sangat meningkat. Dari lôn kalon ureueng nonton setelah siaran sangat meningkat. Lôn kalon dari ureueng telepon-telepon sangat meningkat. Mandum wilayah luwa nanggroe, dalam nanggroe, mandum telepon lôn. Saboh di Jakarta na, padub droe, mandum na telepon. Berarti na itamong mandum wilayah. Meunyoe lôn cek dari banyak penonton makin meningkat. Berarti telepon 30 ribèe. Na nyang 2 ribèe, na 1500, na 2 ribèe, lé nyoe 30 ribèe. Berarti meunyoe takali 30 ribèe nyang nonton, saboh HP sidroe, bisa saja na lhèe droe nyang nonton, lé nyan kemudian lhèe droe nyoe na ureueng peugah-peugah lom, berarti 30 ribèe tacok nyang maksimal, takali saboh handphone nyan na jinonton lhèe droe untuk peugah bak ngon, peugah bak adoe, peugah bak syedara, takali berarti ka na 90 ribèe droe nyang ka saban seumiki. Tapi lam 90 ribèe nyoe jeuet takoh padub persen sagai. Nyang cuak, aneuk cuak, nyan na padub persen sagai. Berarti nyang peureulèe tapeugah, insya Allah, penting niet geutanyoe deungon lillahi ta'ala, geutanyoe uroe nyoe adalah harus, masalah Aceh nyoe harus tanyoe inoe nyang pike, bèk lé taseurah bak awak-awak nyan, bèk taseurah lé bak awak partai, bèk taseurah lé bak awak nyang ka na lam pemerintah. Masalah Aceh nyoe harus dicok oleh ureueng Aceh keudroe, rakyat Aceh keudroe. Di sinan na ulama nyang hana tamong lam partai, di sinan na ulama nyang hana itamong di dalam pemerintahan, di sinan na tokoh-tokoh masyarakat nyang mantong independen. Nyan kheueh menjadi kekuatan rakyat uroe nyoe nyang beutôi-beutôi talakèe peutunjok bak ureueng-ureueng nyang ka na lam partai, bak ureueng-ureueng nyang ka na lam pemerintah, khusus jih geutanyoe talakèe tanggôp bak ureueng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Nyan neumat haba lôn. Jadi, geutanyoe rileks mantong bahwa nyang po Aceh nyoe bèk kira ata awaknyan, ata rakyat. Jadi, nyang peureulèe lheueh lôn peugah haba nyoe siat, lôn deungoe peundapat-peundapat droeneuh, peue nyang setuju, peue na neubi masukan, neutuléh beupanyang jeuet, eunteuk neukirém bak inbox jeuet, bak WA lôn jeuet, lôn na lôn wôi sabe, bèk neulakèe-lakèe lôn WA sabe bak lôn. Asai ka neujeuet neulakèe lé, na wéh nomor WA lôn bak Facebook. Tinggai neupeugöt konsep yue. Ha, jadi, mulai uroe nyoe sampai tanggai 26 nyoe, beukameusaboh, beukaleuh meusaho pribadi-pribadi, kelompok-kelompok dan grup-grup, nyoe menjadi saboh basa. Hai, tanggai 26 gét buleuen 3 tajak meuramin keudéh Banda Aceh, tapeumacet Banda Aceh kali nyoe. Beuleubeh pada referendum. Na cara nyan takalon kiban bansa Aceh uroe nyoe. Peue mantong na bansa Aceh? Hah? Nyang pike teuhadap Aceh keunan ipike, tayue pike bagaih hana pike lé. Nyoe tapike keudroe tinoe. Maka di sinan keuh eunteuk akan tapeugöt statement bersama. Nyoe eunteuk akan tarunding statement bersama. Jadi, nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe bak droeneuh nyoe, seumoga ureueng-ureueng peutinggi nyoe beuna keusadaran. Geutanyoe kon benci sabe lôn ulang. Geutanyoe hana benci keu peutinggi tanyoe. Teutap lôn peugah, apapun awaknyan ka berbuat lagèe jeuet droe, tapi keunyataan jih uroe nyoe ka bermain-main deungon MoU Helsinki. Nyan keunyataan jih. Kajak cok jabatan, kajak meugadée-gadée u Jakarta, kon lé fokus untuk keupeuntengan MoU Helsinki nyan. Nyoe lôn boh cuntoh saboh nyang mudah that neuseumiki uroe nyoe. Peue lôn boh cuntoh nyang mudah that neuseumiki uroe nyoe? Umpama jih geutanyoe na peujanjian hutang piutang. Ha, arti jih lôn nyang mutang atawa gob laén nyang mutang. Jadi teujadilah keusepahaman untuk bayeue utang. Watée tapeugöt utang, watée tapeugöt peujanjian na ureuëng limong droe atawa 10 droe nyang jeuet saksi. Nyang keumudian blah déh meunan cit na ureuëng 10 droe jeuet saksi. Keumudian watée taseuleusaikan, hana lé ureuëng 10 droe jak. Ha, jaklah sidroe ureuëng laén. Ureuëng laén nyang mungken lam anggota 10 droe jak atawa dua droe jak. Nyang lôn umpama nyang mudah. Watée jak, jak seuleusaikan nyan kon lé utang nyang disampaikan, ka peue laén, keupeuntengan droe. Malah ipeugah hai lah bék kabayeue lé utang. Nyan itu, peue utang-utang nyan. Meunyoe hana kée, pane na kuat ureuëng nyan. Nyan nyang teujadi meunan cit. bak MoU Helsinki uroe nyoe. Poin-poin nyang nam pasal nyang teujadi di dalam MoU Helsinki nyoe, na poin-poin nyang keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan nasional Aceh, tapi hana keupeuntengan pribadi awaknyan. Watée dijak negosiasi keumbali, kon nyang keupeuntengan nasional nyang dibahas, keupeuntengan pribadi. Peue keupeuntengan pribadi? Jabatan, péng, proyek, syariah nasional. Beuna nyan tiep tamong proyek keunan u Aceh nyan seucara peue kheun APBN nyan, beuna keu awaknyan. Beuna hak awaknyan. Jadi ban dipeugah lé awak nyang teukeuneuk jak damé nyan, kiban nyoe bék tapike lé peusoalan MoU nyan. Ikei nyang penting beuna péng, beuna jabatan. Periode nyoe kiban cara lôn beumeunang. Na cara nyang laén hana pike. Nyan syedara realita nyang teujadi. Nyoe kon fitnah, nyoe nyang teujadi. Pakon jeuet takheun meunan? Hai ka 15 thon. Peue haba-haba sot laju? Peue haba-haba sot laju ka 15 thon nyan? Sithon peurtama, lagée droe tagih utang, paléng dimeujanji hai thon keudua. Meunyoe thon keudua kon ureuëng-ureuëng taseupot keudeh. Kon meunan inti jih. Meunyoe hana ibayeue utang bak thon keudua, meunan cit MoU Helsinki. Meunyoe memang beutôi fokus teuhadap nyan, bék jak cok jabatan ilée. Bék diarobah sendi-sendi keukuatan ilée. Bék jak peububar keu power-power nyang memang diseugan uroe nyoe. Nyoe lôn bahas bacut lé. Nyoe lôn bahas bacut lé, beumeuri alasan beupeue watée tapeubuet nyoe. Ha, nyang peunteng uroe nyoe, ata nyang ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn peugah bak video-video nyoe. Dinoe, nyang peureulée lôn peusampoe baroe, bék mupake sama keudroe-droe, bék saléng caci maki sesama keudroe-droe, geutanyoe fokus uroe nyoe, tajak u Banda Aceh man sigom Banda Aceh, beuleubeh daripada referendum, uroe nyoe mulai uroe nyoe tamita péng keudroe teuh bacut-bacut. Tamita péng keudroe teuh bacut-bacut beu-ék tajak. Hana keumando gob, hana keumando. Tapi jeuet takeumando rakan-rakan. Miseue jih lôn na péng. Na péng bacut ék lôn po ureuëng miseue 10 droe. Lôn tanggong keu ureuëng 10 droe nyan. Peue lôn bri bu, peue lôn bri ié. Ha, nyan meunan cara. Meunan cit ureuëng laén. Hai 10 droe jak sidroe mantong. Peue jak ngon Honda, peue jak ék tangen, peue jak ngon tapak, peue ék, peue kheun, truk, segala macam. Gob jih beutroh. Nyan lagée nyan, haba mukadimah phon. Nyoe barô dinoe, tasisih hello, tameunturi-turi, lôn baca WA droeneuh. Beutôi Syeki, kru seumangat. Mayudin sedang nonton, kru seumangat, doa po mak. Beutôi, beutôi Syeki. Manok Ngalong, saleuem dari Pidie. Seumoga sehat. Amin rabbal alamin. Teurimong geunaséh mandum. Nyoe ka ramé that ureuëng nonton nyoe. Kana nyoe sigoe tapeugah video, rak meujeuem-jeuem hana peue, kana eunteuk tapreh ureuëng-ureuëng tamong. Rak meujeuem-jeuem hana peue, kana malam hana tapeugah lé. Kana nyoe peureulée takonsolidasi, nyoe peureulée tapeusapat droe teuh, tameusaboh droe teuh. Cara jak kiban, itayong hana péng, berarti bék bak ureuëng nyang peugah-peugah hana péng, hana peue tajak, ngeukeukoh nyoe, meunyoe keu minyeuk hana keu ini, nyan hana peue lé neuthat neupaksa keu ureuëng lagée nyan. Tapi teutap, sigoe lé neuduek neupeugah peue ka jak kah, nyoe ka jak. Ilôn saban cit, hana-hana péng dari gob, péng droe teuh uroe nyoe tamita cara beu-ék tajak Banda Aceh. Minimal siuroe simalam nyan beuna beu-ék tabiayai keudroe teuh maséng-maséng. Jadi, meunyoe nyan na, nyan sinan ka ta-eu, berarti keukuatan bansa nyoe mantong na. Meunyoe hana, bék jak peugah juang nyoe, juang jih, nyan hana peue jak peugah yue lé. Kana nyoe mantong hak-ék tagulong. Peue tagulong nyang leubeh-leubeh raya lom? Ha? Nyoe mantong hak-ék tapeugah bahwa keukuatan bansa ureuëng nyoe ka meusaboh. Ha? Ureuëng luwa, ureuëng dalam hak-ék pike keutika geutanyoe hana ta-eu lom beurgeurak. Ka lheueh 15 thon tabiarkan syedara-syedara lôn. Jroh, Masul Aulia, mantap. Masul Honda. Ha, nyang keu lagée nyan Teungku, lôn watée ka lôn peugah, meunyoe kana nyoe hana dua boh komunikasi, seupaksa lôn nyang peugah. Ha, meunyoe lôn hana peugah teuk, hana udeb pembicaraan nyoe. Ha, maka jih lôn lakée meu'ah, lôn peugah-peugah haba nyoe lakée meu'ah, di droeneuh nyoe teuk, tinggai neu-WA lôn, 08534513111, lhée boh sa likot. Jadi, eunteuk tinggai neupeugah, nyoe lôn Teungku, siap. Insya Allah lôn akan lôn mita cara. Tinggai nyan. Berarti kamoe saboh nan. Ha, karena nyoe lôn hana jak koordinasi droeneuh, hana jak komando droeneuh. Cuman hanya sekedar sebagai perbandingan ka lôn teupeue bahwa bansa nyoe bakal le nyang trok. Ha, jadi bék lé meuharab-harab. Karena nyoe neukoordinasi keudroe maséng-maséng, neupeugöt grup keudroe, segala macam. Tetapi ketika menyangkut dengan keamanan, dengan segala macam, Nyan apabila na teujadi sipeue-peue untuk ditulak nyoe keuhadiran bansa di Ban Aceh, nyan berarti lôn jeuet lôn tanggung jaweueb dan na teuk syedara-syedara laén tameusaboh untuk saling tanggung jaweueb. Jadi kon beumakna nyoe keupeuntengan lôn. Kon beumakna nyoe na keupeuntengan pribadi, kon. Nyoe keupeuntengan geutanyoe maséng-maséng, tajak keunan meusaban-saban, nyan beumuphom. Jadi, hana peue jak protes. Meunyoe hana galak, bék jak aju. Jadi, hana peue jak kritik geutanyoe, jak keucam geutanyoe, hana peureulée. Nyan hana peureulée. Jadi, nyang peureulée uroe nyoe adalah meurasa droe ureuëng Aceh nyang lagée lôn, wahai aneuëk para syuhada. Nyoe droeneuh ka rayeuk-rayeuk, beudôh. Hah? Meunyoe droeneuh meurasa hana keuadilan, meunyoe droeneuh uroe nyoe hana ipeureumeun, nyoe lôn haba nyoe lôn jak bela droeneuh. Haba lôn nyoe lôn jak peungon droeneuh nyang barokon hana troh, nyoe kiban cara beutroh. Ha, meunan cit lôn, wahai aneuëk para ulama, Nyoe lôn hei droeneuh aneuëk para ulama, seumoga droe identitas cucoe ulama nyoe beumantong lagée sot. Bék talo ngon peuzalem, bék talo ngon peunjahat. Ha, berarti lôn angkat maruah droeneuh saban-saban. Jadi bék keu lôn nyang neupeusalah. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara. Meunan cit até lôn hei, wahai aneuëk peujuang. Aneuëk peujuang berarti bansa Aceh nyang darah juang. Memang walaupun Aceh ka teupeugah juang, ju darah aju. Nyan bansa Aceh. Tapi meunyoe bansa lamiet, asai tapeugah lé tanyoe, na saja dihina tanyoe. Nyang tapeugah beutôi, na saja icaci maki tanyoe. Na saja, pai ka tajok lôn telepon, meunyoe na peue-peue ka peugah hai nyak tuha balon. Hai telepon, trap ituléh dia, tring lé. Peue maksud beuna mengganggu pikiran-pikiran ureuëng laén lom? Nyan tujuan jih. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi, kru seumangat Muhammad Arjuna, jroh Teungku Muhammad Arjuna. Lheueh nyan Afrizal, jroh. Saiful Teungku, nyoe mandum-mandum ureuëng aktif. Nyoe tanda memang beutôi-beutôi nyang hei-hei lôn nyan. Nyang lôn hei nyan darah-darah para syuhada nyan. Nyan darah-darah peujuang nyan. Hah? Nyan darah-darah para ulama. Karena bansa Aceh lôn peugah uroe nyoe, hanjeuet dihina lé gob, hanjeuet dijajah lé gob. Hah? Lôn peugah, hanjeuet tadeungoe peurintah bak bansa laén. Nyan mat basa lôn nyoe. Nyoe luwah bansa lôn meunteupeu oleh droe-droeneuh. Tapi uroe nyoe geutanyoe hanya tabisa bergerak tajak meuramin u Banda Aceh, tajak tamasya u Banda Aceh. Seumoga beudieu oleh peutinggi-peutinggi nyang troh-troh pruet nyoe, ieu na langsong ureuëng ka meukumpôi. Nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, kon keupeuntengan lôn. Ha, bék eunteuk neuhue keunoe, neuhue lé keudeh. Ha, nyan nyang peureulée, nyoe kheueh lôn peugét siaran langsong nyoe, seumoga aneuëk-aneuëk para syuhada beusadar. Bék ék jipeungaroh lé aneuëk-aneuëk peungkhianat nyang ka troh-troh pruet nyan. Ha, nyoe keupeuntengan droeneuh keu aneuëk para syuhada, nyoe keu TNA, TNA. Karena uroe le that TNA hana peusoe peureumeun, lôn peubeudôh seumangat ureuëng droeneuh. Peue neupeubeungéh lom keu lôn? Lôn peubeudôh. Ha, bék neujak sidroe neuh, hana ipeureumeun neujak sidroe, tajak ramé-ramé hana ipeureumeun. Bék neujak sidroe neuh, dipeugah ék pam ureuëng droeneuh, weueh that até lôn, lôn deungoe nyan. Jroh, Sulaiman Ebi. Maulana peue, Maula Zikir dan mandum. Nyoe kheueh neusampaikan peue masukan-masukan neusampaikan. Ilôn nyang ka lheueh lôn bi haba padub-padub boh video, neusimak keumbali. Ha, bila peureulée neunonton beusama, sigoe-goe bak TV lagée nonton bola demi keupeuntengan bansa. Neuputa bak TV nyan, watée na ureuëng nonton, nyoe ban ka keujadian Aceh. Lôn tanggung jaweueb. Hana lôn hana, seukeudar lôn untuk keupeuntengan droeneuh, keupeuntengan bansa teuh, keupeuntengan nasional Aceh teuh, seusuai lagée ideologi nyang ka geutanom oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Ha? Damé meunang, prang meunang. Kon jak cok-cok damé, kon jak cok-cok jabatan inan. Nyan beuneuteupeu. Kon jak meuseunoh-seunoh duek inan bak sambong jaroe. Ha, nyan nyang peureulée. Saifuddin. Jroh. Ha, jadi nyan kheueh uroe nyoe nyang tujuan troh keudeh u peue kheun u Banda Aceh, ka lheueh lôn peugah baroe-baroe. Ha, lôn peugah lom inoe. Berarti saboh paket. Talakée peutanggongjawaban. Nyoe ka lôn peugah Husein, dipeugah keu Rasul lôn. Nyoe tapeugah lakée peutanggongjawaban bak Malik CS, Muzakir Manaf CS, bak Sinova, ha? Bak Sinova nyoe ka rayeuk ulée jih. Ha, nyan lhée saboh paket nyoe tapeugah nyoe. Nyoe talakée tanggung jaweueb, meuhan woe-woe bansa lôn tinggai Banda Aceh mandum, beusajan awaknyan mandum, beutinggai bak mes-mes, DPRA, tinggai na mandum. Lakée bu, lakée jih blah peureulée. Kon talakée, meusti nyan hak tanyoe. Kon tameugadée, nyan talakée hak tanyoe. Ha, jadi hana woe-woe lé. Hana woe lé meunyoe hana saboh penyelesaian. Meunyoe hana saboh jawaban, hana woe lé. Nyan cara nyang jeuet tabeugrak, Teungku, laén hana lé cara, Teungku. Bék na paksa lôn cara-cara nyang hana mampu lôn. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh. Hah? Nyoe cara nyang efektif. Seumoga nasional jiteupeue, internasional jiteupeue. Hah? Lokal jiteupeue, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée. Jadi, mulai uroe nyoe, mulai baroe, mulai keu baroe, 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 baroe. Hah? Neusaboh droe-droe sidroe hai neujak. Bék peugah juang nyoe, juang jih. Hah? Peugah sidroe hai neujak, tajak ramé-ramé untuk kepentingan bersama, untuk kepentingan tapeuseulamat maruah bansa. Hai neujak. Hai neujak bék jak peugah-peugah, jak teunak-teunak gob tu inan. Hah? Ha, jadi nyang meunan. Meunyoe neujak keulompok, ka lôn peugah, ilôn hana urusan neumita péng, neumita péng untuk jak beusama asai bék salah pakai. Sabe lôn peugah, na kadang-kadang ureuëng kaya han, hai geujak, lakée beugét-gét, bék na paksaan. Meuwakili droeneuh, tapi nyang lôn harab peue kaya, peue gasien, peue muda, peue tuha, peue carông, peue bangai, peue TNA, peue masyarakat, jak maséng-maséng ju, hana jak harab bak gob. Masa hai tajak saboh daerah mantong hai tajak? Hah? Jak, hana jak harab-harab bak gob. Hah? Lagée tanyoe udeb rumoh tetangga droe teuh, hana tameugadée bak gob. Deumi aneuëk, deumi inong, hah? Deumi keuluwarga droe teuh, numpeue tapeubuet. Nyoe meunoe cit, nyoe deumi tanoh droe teuh, deumi bansa droe teuh, deumi ideologi droe teuh, syedara-syedara lôn. Peue nyang hék that bak neuseumiké bak jak? Ilôn deumi Allah, nyoe mandum biaya droe, hana peurintah gob sabe-sabe lôn peugah. Hah? Lagée jeuet droe, nyoe lagée nyoe nyang mampu lôn, lôn peugot secara langsung. Lôn peusaboh droe mandum lewat secara langsung. Kareuna lôn jak, hai lôn jak, jôh-jôh that. Harôh biaya ini, biaya itu. Minimal atu watée troh bak acara nyan lôn ék lôn jak, lôn pasti na di dalam kawan droeneuh. Hana peue na tanyong pat droe, pat ini, pat itu. Hana peue jak tanyong nyan. Tiep-tiep ka lôn peugah nyoe lôn na sajan droeneuh singoh. Ha, nyan pula. Penting awak droeneuh suson keukuatan ureuëng droeneuh. Neususon laju, neususon laju. Ha, nyang bék neupake-pake. Lagée ka lôn peugah neujak sidroe mantong pih jeuet. Ha, nyan lôn peugah. Hana peue jak pike gob jak. Jak sidroe, gob ijak, ijak, hana ijak bék. Ha, tapi dalam doa beujak. Ha, nyan mandum adalah deungon ridanya Allah. Ha, deungon nya saboh niet geutanyoe nyang jroh nyoe hana taba ateueh nan laén-laén, ateueh bansa teuh. Ha, bansa nyan na rakyat, bansa nyan na army teuntra, bansa nyan na aktivis mahasiswa, bansa nyan na ulama. Nyang lôn peugah bak droeneuh, bansa nyan na diplomasi luwa dan dalam, nyan bansa Aceh. Jadi uroe nyoe ban takheun bansa ka meucakup mandum. Ha, nyang sinan na TNA agam dan inong. Di sinan na aneuk yatim nyang ka rayeuk. Ha, inan na aneuk ulama, cucoe ulama. Inan aneuk sultan, teungku, amphon, dumainan. Beudôh. Meusigoe. Hana lé di antara droe nyang peupeucah beulah. Baik nyang di Teumieng, lintas timu keu hana pun hana lôn seubut saboh. Di sinan na Bireuen, na Sigli, na Pidie, na mandum, na Pidie Jaya dan seluruh jih, Bireuen dan seluruh jih, Pasè, apa, keu Lhokseumawe seluruh jih. Mandum, bék teuk ka tinggai saboh daerah hana seubut, ka hana seubut daerah lôn. Mandum saban, man sigom Aceh. Man cit Takengon, lintas teungoh. Lintas teungoh lom keudeh. Peue kheun Beuna Meriah dan seluruh jih. Dan meunan cit lintas barat dari Aceh Jaya, Meulaboh, peue kheun Sabang dan seluruh jih sampai Aceh Selatan, Aceh Tenggara. Ha, nyoe mandum, nyoe tameusaboh droe tajak. Hai tajak bak uroe dari phon nyoe tajak mulai inoe tamerapat droe teuh bah peunoh Banda Aceh nyan. Nyan cara, hana lé cara syedara-syedara lôn. Ha? Nyan hana lé cara syedara-syedara lôn. Jadi bék jak pakat muprang, jak pakat nyoe, jak pakat jéh. Ha? Nyang ék droe dilée hai tajak, peugah lé muprang ini, muprang itu, tu nyang teujadi inoe. Ha? Nyan syedara-syedara lôn, ilôn hana lôn peurintah prang, lôn hana lôn peurintah meulanggar huköm, tapi lôn peurintah tanyoe, lôn peurintah droe lôn. Tapi neudeungoe droeneuh, berarti saban-saban tanyoe mandum. Tajak u Banda Aceh nyoe. Ha? Untuk tajak teumanyong. Tanyoe punya hak tak teumanyong. Ha? Watée ka peunoh droe inan tu, nyan hom tadi. Ha? Beumuphom, syedara-syedara lôn, mandum geutanyoe. Uroe nyoe, awak-awak nyang ka troe-troe pruet nyoe bék meunari-nari ateueh peunderitaan tanyoe sabe-sabe. Bék dianggap nyoe hana ék talawan lé awaknyan. Bék kira nyoe hana tapeureumeun lé nyoe. Ka tajok yue keu awaknyan peue-peue heuet yue. Ha? Ha, nyan nyoe nyang bék sagai-sagai. Bansa Aceh, karakter bansa Aceh sabe lôn peugah, kon bansa lamiet. Ha? Kon bansa meulieh. Ha? Kon bansa deungoe peurintah gob. Ha? Ateueh dipeurintah seucara hana wajar. Hana deungoe. Hareuem. Hareuem. Nyan harus neumat, syedara-syedara lôn. Ha, jadi lôn deungoe droeneuh. Sarifuddin Aidi, Wam Jaya, meuhana lôn seubut kan, ka lewat lakée meu'ah. Bék lôn hana lé komentar, lôn kalon sagai. Jroh Saifuddin. Ka beureh, makna jih nyoe kheueh neusambong bak syedara-syedara laén. Nyoe meumeujeuem cit hana lôn piôh, bah troh lôn seunang lôn eu bansa lôn tamah ramé. Ha, nyoe beujeuet meusipreuk, beumeusipreuk, beumeusipreuk, beumeusipreuk bak syedara minimal, bak adoe teuh, bak bang teuh, bak cupo teuh. Heh? Beutajak saban-saban. Bék neupakat lé teupeugah hana péng, hana péng meunyoe, nyoe kana peugah-peugah meunan, heh? Neubi peumahaman beugöt, bék beungéh, nyan bék that karat. Nyan kan kon darah tanyoe nyan. Heh? Kadang-kadang kon darah tanyoe nyan, nyan ka darah lam partai nyan. Ya, nyan ka darah awak-awak mita péng mandum nyan. Kon tanyoe hana peureulée péng. Lam udeb nyoe na peureulée péng, tapi nyoe teungoh tapike untuk kepentingan bersama nyoe. Ha, nyoe até teungoh tapike kepentingan nanggroe teuh, bansa teuh. Uroe nyoe nyang ka dicumuca di ureuëng laén dum. Nyoe hana tabeudôh, nyoe dianggap peue nyang peubuet di Aceh ka, nyoe taharap bak si Malik. Hana, syedara, nyang ban ka keujadian di Aceh. Taharap partai, hana, syedara, nyang na ipike padub hak awaknyan. Heh? Heh? Batu batée, padub ikah, padub ikée, nyan hitung-hitungan sabe lam kanto dewan nyan. Nyan nyang na, syedara lôn. Ha, jadi, inoe tanyoe tapike keudroe, inoe hana lé pike, hana lé peumimpin tanyoe. Nyan kon peumimpin tanyoe nyan. Heh? Peumimpin tanyoe na kheueh lagée Teungku Muhammad Hasan di Tiro, peumimpin tanyoe. Geukeureubeuen nyawöng droe, geukeureubeuen hareuta droe, geukeureubeuen keuluwarga droe deumi geupeugöt peujuangan. Nyan lagée Alhamdulillah Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan peumimpin tanyoe, nyan panglima tanyoe. Siap keureubeuen droe. Heh? Siap nyawöng keureubeuen droe, hana geupo sapeue. Heh? Hana geutinggai sapeue. Nyan peumimpin tanyoe. Kon peumimpin lagée-lagée inoe nyang jipike keu pruet droe, peukaya droe. Heh? Nyan nyang na jipike. Nyan kon peumimpin bansa Aceh nyan. Nyan beuingat oleh droeneuh syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Maka jih uroe nyoe tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak mandum ureuëng bahwa bansa Aceh han jeuet sagai-sagai jizalimi oleh siapa pun. Beu awak droe zalimi, beu awak droe jajah, teutap lawan. Nyan saboh kata, hana laén. Jroh Saiful Teungku. Tamong nyang ka lheueh deungoe jeuet, meuseu hana neudeungoe na keuneuk jak, bék tinggai keureuja, jak aju hana peue. Ilôn cit ka lagée droe lam warong kupi lôn jak lagée nyan hana lôn piôh-piôh, neuci kalon ureuëng nyang peunah duek ngon lôn. Nyoe keuh haba lôn sabe bak warong kupi. Na cit tanyong bak teumpat lôn, lôn nyang jeuet sibagai narasumber. Nyoe keuh haba lôn sabe-sabe. Baik bak mahasiswa. Neutanyong lôn jeuet keu narasumber seucara nasional, nyoe keuh haba lôn neupeugah sabe. Neutanyong bak ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, nyoe keuh haba lôn sabe neupeugah syedara lôn. Hana lôn peugah untuk keupeuntengan droe lôn. Hantom lôn peugah nyan. Nyan syedara-syedara lôn, beuneuingat oleh droeneuh. Bék jak fitnah lom lôn. Heh? Di lôn hana peureulée jeuet keu peumimpin droe sabe-sabe lôn peugah. Lôn kon ureuëng nyang carông lôn peugah, tapi di lôn fokus, lôn weueh teuhadap aneuk bansa. Heh? Keupeue teuma carông that? Heh? Keupeue teuma sigala macam keutika jih hana pike? Heh? Nyan nyang lôn peugah, lôn kon ureuëng carông that, lôn peugah. Lôn kon ureuëng nyang lagée peumimpin-peumimpin nyang memang nyang droeneuh ikot. Lôn nyoe adalah ureuëng nyang saban lagée droeneuh, nyang weueh keu bansa, nyang weueh keu sibagai tanoh ie lôn. Ha, nyoe mungken nyang na darah bak lôn. Ha, nyan nyang na bak lôn, syedara-syedara lôn. Maka lôn pat mantong, pat nyang lôn duek, nyan lôn peugah. Maka lôn peugah uroe nyoe, tapeuhareuem awak ék-ék di untuk jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati lewat partai politik, khusus jih meumandum partai-partai nyang ka na di Aceh nyan, hana keucuali. Nyang lôn peugah uroe nyoe. Oh, keucuali na eunteuk sosok-sosok, kana nyoe akan lewat, akan lewat, cit nyoe hana tateupeue. Hah? Kana nyoe ada teujadi. Nyang peunteng geutanyoe tafokus nyoe. Ha, lôn peugah. Bék eunteuk ka lheueh tapeugah pasal nyan, ka jak dukung independen. Nyan adalah teutap na lôn peugah sabe. Ha, nyoe teutap na bergulir nyan, geutanyoe mantong huköm Indonesia. Ha? Mak seunang hana seunang teutap na. Untuk tajak keunan ramé-ramé hai dayah kiban cara tabaikot. Ijok, ijok péng, ijok ini, ijok itu. Nyan tajak inoe ramé-ramé hana soe jak seumpama jih. Ha, nyoe keuh lôn peugah bék lôn peuleumah lé jiwa droeneuh, beuseumangat. Nyoe nyang lôn peugah keu ureuëng nyang hana seumangat, keu ureuëng nyang memang dasar lagée nyan seumike. Meunyoe keu droe-droe ureuëng nyang ka cerdas, ureuëng na iéleumé, ureuëng na lam peurgaulan, ureuëng nyang ka teupeue cara udeb nyoe kiban watée pase Teungku Abdullah ngon pase Muzakir Manaf ka neutuoh, berarti nyoe ka neutuoh mupham bahasa nyoe. Jadi bèk geutanyoe tok nyang jeuet tapeulaku adalah lakèe tanggung jaweueb bak si Malik Mut CS, bak Muzakir Manaf CS. Nyan nyang jeuet geutanyoe, laén han jeuet, meulanggar huköm teungku-teungku lôn. Lôn peugah droeneuh, nyan meulanggar huköm geutanyoe. Ha, nyan lagèe-lagèe nyan syedara-syedara lôn. Mandum syedara lôn, lôn peumulia barô na peue dua, mandum nyang han jeuet lôn jaweueb, umpama jih neuteumanyong meugeunyie-geunyie dan seterusjih, kadang-kadang han jeuet lôn jaweueb. Ha, nyan hana peue lôn jaweueb. Inoe nyang sangat peunteng uroe nyoe keu syedara-syedara lôn nyang beutôi-beutôi ikhlas. Nyang beutôi-beutôi ikhlas dan memahami tentang kondisi Aceh uroe nyoe, nyang peureulèe berjuang bersama-sama, nyan nyang lôn peureulèe. Ha, dan na cit keu bansa lôn nyang hana muphom, lôn peumuphom. Mungken jih beutôi-beutôi hana muphom. Nyan pun nyoe keuh tujuan siaran langsung nyoe lôn peumuphom. Na cit kadang-kadang ureueng tanyoe nyang keucewa brat. Lôn peugah keucewa droe hana peucaya, bèk tapeugah peucaya gob laén. Nyoe pun peurlu tabri motivasi keumbali. Tapi keu aneuk cuak, keu aneuk Panglima Tibang, keu ikot peuncuak, keu ikot Panglima Tibang nyang dukong nyan, nyan dak tapeugah, tapeuet barangkapeue tapeugah, han tamong lé. Malah nyang jipeumusoh argumen jih nyang meubuat tanyoe leumoh. Nyan beuneumat, nyan hana peue daya, hana peue tapaksa lé keu ureueng nyan. Cit neukalon tu, lewat bak-bak statement nyan, nyan neutanda, tapi hana neukheun, neutanda lam até meutoe. Oh, nyoe bijéh nyan, nyan jipeutoe. Tapi hanjeuet sagai-sagai neupeuleumah bak jih neusu nyan, neubalah WA jih atau statement jih nyan bèk balah, nyan akan karu, karena itu hana tateupeue nyang seusunggoh jih. Ha, nyang lôn peugah bunoe, nyoe nyang lôn ulang-ulang. Pakon lôn ulang-ulang? Bèk dipeucebre di biek-biek nyan dum. Ha, bèk dipeucebre nyang biek-biek nyan dum. Nyoe nyang lôn maksud pakon lôn ulang. Tapi bèk geutanyoe paké ngon biek-biek nyan. Sabe lôn peugah. Ha, bèk tapeucebre ureueng-ureueng lagèe nyan. Tapi meunyoe beutôi jih ureueng memang ureueng keucewa rayeuk, tabi motivasi saban-saban teuh. Ha, jadi nyan ka lheueh lôn peugah-peugah bak video awai, neuikutin. Ha, mita FB GAM, meunyoe YouTube hana bak lôn. YouTube na bak gob bak YouTube. Mita bak YouTube. Ha, jadi meunyoe nyang mantong na bak FB lôn, berarti mantong na, kadang-kadang hana lôn hapus. Karena le pemerintah bèk neuhapus. Ha, ban, le pemerintah hana lôn hapus. Ha, jadi nyoe keuh meunan. Jadi keu ureueng-ureueng nyang memang nyang darah cit darah ka le that tamong nyang darah cuak nyan, cit dari bahasa statement ka meuri. Ha, ka meuri, tapi hanjeuet neukheun, tapi lôn peugah. Meunan cit nyang deuk, nyang peugöt video nyoe, peugöt video jih nyan, nyan mandum bansa nyoe nyang peugöt, nyang kira-kira droeneuh seunang neudeungoe, nyang hana seunang bèk neudeungoe, bèk neukeucam ureueng nyang peugöt-peugöt nyan. Karena nyan langkah ureueng ka beurani untuk menyampaikan. Malah neutelepon, neupakat duek jok kupi, nyang hana jeulaih neutanyong beujeulaih. Nyan tinggai tu. Nya, jadi nyoe watèe panyang teungku. Tanggai 26, buleuen 3, 2021 nyan panyang, na keuseumpatan. Ha, droe-droe nyoe neumita péng minimal meuseumui di teumieng, padub ongkoh teumieng keudeh u Banda Aceh, mungken 200, 300 jak woe. Neukumpôi inoe, bèk neumeurukok bila peureulèe, meunyoe memang hana cara. Neukeubah lé saboh rukok siuroe 10 ribèe atau 20 ribèe. 10 uroe ka 20 ribèe. Sibuleuen ka 600 bila-bila. Peue hai tajak, meunyoe memang na niet teuh. Ha, jadi hana peue tameulakèe bak gob. Hana peue tameulakèe bak gob. Di gob ka hana. Ha. Oh, nyang tem bi dukungan, tem support beutôi-beutôi tanpa na embel-embel laén. Cok, karena nyan mungken até ureueng saban lagèe até tanyoe. Mungken buet cara, posisi gobnyan teumpat ka beda. Bisa gobnyan mungken lam pemerintah, tapi gobnyan memang nyan ka geupiléh dunia gobnyan rot nan. Ha, tapi gobnyan na keumudahan geujok lam peujuangan, cok, nyoe beucerdas. Ha, jadi nyang meunan cara, tapi nyang tujuan jih tacok nyan kon keuseumpatan tajak bloe nyoe tabloe jih keudroe teuh, tapi keuseumpatan nyoe tapeugunakan untuk beutôi tajak, karena mungken jeuet tajak meugrop, meuramé-ramé. Ha, nyan sabe lôn ulang. Ha, di lôn hana pernah lôn sebarkan rekening lôn, segala macam hana ilôn. Ilôn nyang kumita keudroe, kukiban cara beuék kujak. Tiep-tiep nyang ka lôn peugah nyoe beutroh Allah bi cara keu lôn. Beutroh kiban cara. Ha, seumoga lôn bèk na halangan sapeue. Khusus jih lôn beupanyang umu ubé Allah. Sampai buleuen nyan mantong lôn beujeuet panyang umu hana meudalée. Nyan ban syedara lôn. Sampai beuseuleusai bila peureulèe Allah neupanyang umu. Nyan ban lôn peugah. Jadi hana peue jak pike keu lôn keunoe keudeh lé, nak hue keunoe, nak hue keudeh. Nyoe kan peurjalanan udeb geutanyoe mandum na interaksi kheun. Ha? Na peurtemuan ngon nyoe, na peurtemuan ngon jih, na peugah haba ngon nyoe, na peugah haba ngon jih. Tapi uroe nyoe haba nyang tapeugah nyoe hana urosan ngon po nyoe ngon po jih, tapi nyoe urosan bansa teuh. Nyan mat basa lôn. Bèk jak hue keunoe, jak hue keudeh. Nyoe teungoh tapeugah adalah nyang peureulèe talakèe tanggung jaweueb keu si Malik, keu Muzakir Manaf, keu Nova, uroe jih peumimpin gubunur uroe nyoe. nyang ka meunari-nari, hana lé jalan konsep nyang beunar, hana lé dihargai TNA dan agam dan inong, hana diboh yum keu aneuk-aneuk yatim, malah dijok péng-péng keu geuho na galak droe idum. Ha, nyan hanjeuet han tateurimong na peumeurintah inan. Memang nyang ka peumeurintah Indonesia, tapi toh talakée tanggung jaweueb, nyan nyang jeuet. Ha, meunyoe jih hana cocok, tapeutreun, nyan jeuet. Hana meulanggeh. Karena nyan na keukuatan rakyat, keukuatan rakyat berkumpul, bersuara, dilindungi oleh hukum Indonesia, dilindungi oleh hukum internasional. Hana peue khawatir. Jadi nyang bék itu melanggar hukum, lôn peugah taba ini, taba itu. Ha? Nyan nyang bék. Ha, jadi meulayeue uroe nyoe lôn peugah, nyoe neupahami, bék salah langkah, bék salah cok sikap. Nyang lôn peugah nyan neudeungoe, meunyoe neudeungoe. Nyang hana lôn peugah, bék na pike untuk peurintah lôn. Nyan adalah kadang-kadang até neupike keu droeneuh, kadang-kadang salah. Ha, nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka jih nyoe nyang ka tasusun beusama nyoe, sepakat beusama nyoe nyang ikuti nilai. Bék leubeh-leubeh that ilée. Ha? Udeb nyoe, donya nyoe mantong panyang keu Allah. Donya nyoe mantong panyang peujuangan nyoe. Bék tapeuhabéh siuroe aju. Nyoe peureulée lôn peugah. Syedara-syedara lôn, Kek Nasir, ha, Nasir. Ha, Cik Nasir, nyak putéh, walaupun hana habéh lôn baca tulisan droeneuh, ha, tapi lôn seubut nan mantong, nyak putéh, Cik Nasir, kru seumangat, kru seumangat. Lôn sambil meurukok. Rak sijeuem dua jeuem pih lôn peugah haba nyoe. Bak nyoe hana lé meucrét-crét rukung ka lôn peugah padub boh video. Peusoalan Aceh ka lheueh lôn peugah padub boh video. Nyoe teungoh tasusun keukuatan rakyat inoe. Seumoga beusaboh kheun. Ha, kiban lagée nyang ka lheueh lôn peugah, deuh neuulang bak video, meunyoe ka lewat ban neutamong, peue nyang lôn peugah nyoe neubuka lagi, karena hana lôn hapus. Jadi bék até takomen, até tacok sikap, kon berdasarkan hasil taseumike lé, hasil tasimpulkan lé, peue makna dari haba-haba nyan. Ha, bék asai ka peugah lé su. Ha? Asai ka na bacut peue nyang geuteumé kureueng paih trap aju. Hana ka simpulkan. Nyoe tujuan tapeugah nyoe beunalah beuceurdas geutanyoe, beucarông geutanyoe, beumuphom geutanyoe. Ha, bék galak that keu ureuëng nyang peubeudôh seumangat nyan lé tatran. Nyan ban. Tapi hana peue cuba untuk pribadi lôn. Beurangkasoe jih jak tran lôn han keumah. Ha, insya Allah kon keusombongan. Insya Allah, Allah na di ateueh geutanyoe. Di ateueh segala-gala jih. Hana peue khawatir. Kun fayakun keu Allah. Hana soe ék halang. Ha? Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Maka, nyoe insya Allah akan takunjungi ulama-ulama mandum. Tajak peusampoe reuncana geutanyoe. Ha? Keucuali singoh ka geularang oleh ulama. Ka gini, nyan mungkin bisa saja. Karena nyan hanjeuet han tadeungoe teuh ulama syedara-syedara lôn mandum. Tapi tameudoa bak Allah. Ha? Beu memang Allah keutokkan hati ulama bahwa nyoe adalah bangsa, rakyat nyoe teungoh berjuang untuk kepentingan, untuk memperkuatkan akidah di Aceh, bék hanco dipeuhanco deungon konsep-konsep inoe. Nyoe keuh seumoga ulama beuna keuh saboh peue kheun bisikan dari Allah, seumoga nyoe beuna dukungan dari para ulama. Nyoe tinggai teuk. Tapi ureuëng droe hana peue na pike. Sidroe nyang neupike keudroe neujak ilée. Tanggai 26 nyoe hana tarobah, keucuali memang ka lôn peugah bunoe, ulama brat that geularang han geubi sigai-gai macam, nyan mungken barô tapike ulang. Tapi insya Allah lôn yakin ulama akan geurestu ateueh buet nyang göt. Nyan deungoe. Jadi bék na keucam-keucam para ulama, bék na sigala macam syedara-syedara lôn. Alah jeuet, di lôn nyoe hanya seukeudar lôn bi masukan, lôn bi himbauan. Oh, tapi ureuëng droeneuh neutuoh kheun keu nyoe, neutuoh kheun keu meunurot droeneuh, berarti droeneuh tanggung jaweueb. Jadi geutanyoe ureuëng laén bék tacampu-campu. Ha, ban, bék tacampu nyan. Oh, pakon hana bela ulama? Geutanyoe kon hana tabela ulama, mandum tahau wajéb tabela ulama. Tapi keutika kadang-kadang na saboh situasi, ha? Na saboh situasi nyang menyampaikan oleh pihak na pikeran droe, ka keuh bangunan. Geutanyoe hana peureulée sampai geutanyoe harus saling mengecam lom inan. Tameudoa keutika nyan salah, seumoga beusadar. Nyan mantong tugaih tanyoe. Bék lé kana nyoe sesama droe teuh akan teujadi peucah beulah. Kon tanyoe hana weueh keu ulama keutika na ureuëng keucam keu para ulama. Mungken gobnyan keucam keu ulama nyang kiban. Geutanyoe hai tajangkau nyan. Ha, maka ilôn hana lôn bahas, tapi roh lôn bahas bacut. Nyan ilôn hai lôn jangkau syedara-syedara lôn. Walaupun lôn nyoe adalah aneuëk daripada Abi Sulaiman Syeki ureuëng po pesantren. Arti jih lôn teupeue bacut-bacut teuntang agama. Tapi lôn hanjeuet lôn tamong ranah agama. Karena lôn han sép iéleumé teuntang nyan. Nyang bah, ilôn meunyoe hana sép ileumèe teuntang umum, teuntang donya, nyan mungken ka beda lom. Ha, jeuet takih meunoe, takih meudéh. Tapi meunyoe urusan ngon agama, ngon urusan memang tuntunan-tuntunan nyang ka berdasarkan hadis dan Al-Quran, tapleset meunoe, tapleset meudéh, lôn hana lôn jeuet, syedara-syedara lôn. Ha, maka jih lôn hana lôn tamong ranah nyang lôn kira-kira hana mampu. Tapi nyang lôn keuneuk tamong uroe nyoe himbauan keupada aneuk bansa, jak u Banda Aceh mandum. Jak u Banda Aceh. Beurapat droe beunai Banda Aceh mandum. Sasaran jih, tameurapat droe dilèe bak istana wali nyang ka dibangun nyan, nyang ubé raya nyan. Tafungsikan di tanyoe, nyan hak po rakyat. Tafungsikan di tanyoe. Ha, atau singoh bri teupeue, berarti nyoe keinginan rakyat meunoe oleh istana, kon untuk nyang meuseunang-meuseunang dalam istana nyan. Tapi dipike nyan teumpat sentral, lagèe lôn ka lôn peugah nyoe, sentral berdiskusi, sentral untuk musyawarah teuntang Aceh nyang ka icok MoU. Kon jak musyawarah teuntang jak peubloe nyoe, jak peubloe Aceh. Kon nyan musyawarah. Musyawarah selesaikan secara adil, secara beutôi-beutôi. Meunyoe hak ék, berarti jok keu gob. Bèk kuasai monopoli sidroe mandum, jabatan keudroe mandum. Ha? Sementara droe hana mampu. Nyoe nyang peureulèe peugah syedara lôn. Jadi, kru seumangat keu droe mandum, baik nyang setuju hana setuju, mandum lôn kru seumangat. Lôn teupeue lam ulèe droeneuh, meunyoe droeneuh bansa Aceh, pasti uroe nyoe neualami, alami peue kondisi Aceh uroe nyoe. Neualami, keucuali memang droeneuh ka jeuet sebagai memang darah aneuk cuak. Dari lahé, ya, geusuntik darah cuak, nyan hana akan beurubah pikeran droeneuh. Pasti neubela cuak-cuak nyan atau ureueng-ureueng nyang dukong para pengkhianat. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka lôn hana lôn kheun keu droeneuh. Neulewat laju, lôn hana lôn kheun. Hana lôn kheun sagai. Nyan ban lôn hargai keu droeneuh. Kadang-kadang droeneuh hana muphom. Kadang-kadang droeneuh memang keucewa brat. Kadang-kadang droeneuh memang kon ureueng dukong pengkhianat. Tapi droeneuh uroe nyoe teungoh keunong psikis, secara psikologis droeneuh uroe ka keucewa raya that-that. Sang-sang bèk tapeugah gob laén droeneuh hana peucaya. Pakon lôn ulang-ulang nyan? Seumoga aneuk-aneuk bansa nyang lewat nyoe beumuphom. Beumuphom. Meunyoe droe kon aneuk cuak, meunyoe droe kon peungikut cuak, dirubahlah sikap bacut. Bèk langsung meunyeurang keu ureueng-ureueng nyang teungoh peugah untuk göt. Ha? Untuk peugah nyang beunar. Ha? Nyan. Memang uroe nyoe kadang-kadang teupèh hi tapeugah keu si Malik, karena na iteumé péng bak si Malik nyan. Tapeugah keu Muzakir Imam mungken teupèh hi, karena teumakot hi hana meuteumé lé jatah ié kupi, hana jatah lé bucok uroe. Ha? Nyan ban sikap aneuk bansa nyang meudasar memang kon aneuk ureueng nyang tapeumulia nyan. Bansa Aceh adalah bansa nyang mulia. Ha? Mandum geutanyoe adalah raja, hana jiteurimong peurintah bak bansa lagèe. Aceh mandum aneuk raja, raja, lôn tuan, raja, nyan mandum tuan droe teuh. Bèk taseumah gob ateueh keusalahan. Ha? Deumi tateumé nyoe taseumah. Ha? Nyan nyang bèk syedara lôn. Maka jih lôn ulang-ulang nyoe di dalam siaran langsung nyoe. Seumoga ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi nyan memang bansa teuh, tapi hana muphom lé ka, ha, beusadar tabi peumahaman nyoe. Atau memang bansa teuh uroe nyoe memang keucewa brat, maka uroe nyoe tabi motivasi. Tapi sabe-sabe lôn peugah, meunyoe nyan dasar cuak, meunyoe nyan dasar aneuk pengkhianat, atau meunyoe nyan dasar teungoh diikot pengkhianat, nyan rata peugah barangkapeue teutap iteubiet su jih, su nyang beutôi-beutôi sangat hana mat tadeungoe lé tanyoe. Nyan ka puah jih. Ka puah jih, ka lheueh peugah nyan. Ya, nyan meunan syedara-syedara lôn. Jroh Ilham, jroh Putra Nyak Putéh, Din Masrel, kru seumangat droe mandum, kru seumangat. Ha, enteuk nyang kureueng-kureueng, neupeugah bak peue kheun, inbox atau bak WA, lôn hana lôn titip, lôn kon ureueng seupôt. Lôn ureueng jeulaih, lôn ureueng Aceh. Hai syedara, hai syedara lôn, lôn umu lôn ka 55 thon. Arti jih umu-umu lagèe kamoe nyoe ka meuteupeue peusoalan Aceh. Ha? Ka meuteupeue kiban peusoalan nyang geupeugah lé wali, kiban keuinginan wali nyang keureubeuen ureueng dum nyang ka mupeue bak kamoe. Jinoe nyang pasca fase Teungku Abdullah Syafi'i ka beda lôn peugah. Nyan Abdullah Teungku peue kheun Muzakir Manaf nyan, nyan dari awai ka beda geurakan jih nyan. Lôn peugah, tapi uroe nyoe geutanyoe han ék tapike leupah that, meunyoe ék tapike talakée tanggung jaweueb sibagai aneuk bansa. Nyan nyang penting. Bah nyang teupeue lé droeneuh. Na ci bayangkan, ka lheueh lôn peugah bak video, hana peureulée lôn ulang-ulang. Ka lheueh lôn peugah, nyan adalah peurdamaian nyang hana lazim. Nyan peurdamaian berarti ka ipeubloe. Ka lheueh lôn peugah, nyoe peurdamaian memang hana lé untuk keupeuntengan nasional bansa Aceh. Nyan ka lheueh lôn peugah meuulang-ulang. Nyan jeuet neudeungoe-deungoe, bék lôn ulang sinoe, sinoe tok tapeugét konsolidasi. Ha, meunyoe na peurtanyaan, peue eunteuk masalah konsolidasi, jeuet neutelepon. Ha, meunyoe na sigala macam peureulée nyang meunyangkot deungon geutanyoe tabeurangkat keudeh, ha, nyang meunyoe biet hana lom ék, hana ék neupahami, neutelepon lom. Nyan ilôn nyang jeuet lôn bri. Tapi neuingat, lôn kon peumimpin droeneuh. Lôn nyoe kon keumando droeneuh. Lôn saban lagée droeneuh. Ha, ingin saban-saban tajak. Ha, nyan ingin saban-saban tajak u Banda Aceh, ha, tajak meurapat sinan lagée rabu abéh. Lagée peue kheun uroe, peue kheun, lagée meuramin, lagée tamasya. Ha? Ha, jadi tajak meusigoe. Jadi teumpat tamasya nyoe tajadikan Banda Aceh teumpat tamasya. Tamasya rakyat uroe nyoe. Teumpat jih na kheueh bak meuligoe wali. Nyan gunong nyang paleng rayeuk inan tajak dong. Ha, nyan gunong uroe nyoe nyang bék sampai peuhanco habéh lé awaknyan. Nyan tapeuseulamat, hai tapeuseulamat mandum. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn peugah. Ha, jadi nyan kheueh nyang peureulée dalam konsolidasi, dalam haba siaran langsung lôn nyoe, ha, teutap di lôn, teutap lagée peundirian lôn. Han akan lôn teurimong peurintah dari bansa soe mantong. Ha? Keutika bansa nyan meumeurintah geutanyoe untuk meuzalami bansa, han sagai. Nyan ingat, syedara-syedara lôn. Ha? Jadi bék meucampu-campu tak di gara-gara ureuëng nyan dum. Ha? Inoe bansa Aceh neukira na 5 juta leubeh. Ha? Na 5 juta atau sekitar jih. Inoe nyang mangat limong droe ureuëng, syedara lôn. Malah 10 droe ureuëng kadang-kadang. Paleng le 30 droe ureuëng. Na ci bagi, padub na ka perbedaan kesenjangan sosial. Ha? Nyang laén udeb di garéh keumiskinan. Ha? Nyang laén hana yum tuli. Geutanyoe jak meugadée-gadée bak awaknyan. Na yum. Meunyoe nyoe tabiarkan laju, nyoe nyoe tabiarkan laju, sang-sang akidah-akidah teuh akan gadôh bacut. Nyoe neuingat, meunyoe lagée nyoe. Nyoe uroe nyoe mantong han ék digoyang akidah teuh. Tapi bak saboh watée meunyoe nyoe tabiarkan laju, syedara lôn, kon seukeudar peue, ideologi, akidah ideologi hanco. Ideologi nyoe ideologi Aceh Merdeka habéh. Inoe akidah keislaman teuh bisa saja akan habéh tu, meunyoe nyoe hana tapeuseulamat. Tapi meunyoe nyoe ék tapeuseulamat, mandum ideologi akan keumbali. Syedara, kiban? Na seunang até, na saboh keupuasan. Adak tawoe bak Allah, puas. Tatinggai keu aneuk cucoe teuh, ya. Na keuh saboh peugangan untuk menyelamatkan bansa teuh, tanoh ié teuh, bahasa teuh. Na ci deungoe, dinoe di Aceh. Kiban ka hanco dari segala aspek. Agama, budaya, malah itu bahasa droe, bahasa ibu droe tu uroe nyoe hana jeuet lé praktek secara langsung. Malah ka meungom-ngom watée tapeugah haba bahasa Aceh ka ureuëng gasien ya. Hana itu peue bahasa Aceh nyoe bahasa setara dengan Eropa. Bangsa kaya nyan, bahasa kaya nyan, bahasa ureuëng Aceh. Gohlom na nanggroe laén awai nanggroe teuh nyoe lé. Bék ya peuéléh basa geutanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe hana peubagah-bagah tapeuseulamat. Ha? Nyoe tinggai rakyat teuk nyang, syedara, nyang mampu menyelamatkan kondisi nyoe. Nyoe taseurahkan bak awak nyoe, makin bergulir periode. Ha? Makin abéh teujadi. Ha? Kiban di lôn sabe teupeugah, weueh that keu TNA agam. Asai ka lôn peugah keu awaknyan, ka weueh that lôn. Asai ka lôn peugah keu aneuk yatim janda lôn, weueh that lôn. Maka lôn himbau, wahai aneuk-aneuk para syuhada, bék neuikot lôn. Bék neuikot lôn, tapi neuikot su lôn, himbauan lôn neuikot neudeungoe. Ha? Bék dipeungaroh droeneuh. Lôn hana lôn ikot. Setiap statement lôn hana lôn ikot lôn. Tapi neuikot kheueh su-su lôn nyang untuk keupeuntengan droeneuh. Neuikot keupeuntengan bansa teuh, lagée ureuëng sidroe ka lheueh peujuangkan keu keureubeuen nyawöng. Syedara-syedara lôn. Ha? Nyan neuikot. Lôn bék neuikot, lôn manusia, lôn ureuëng nyang hana iéleumé, nyang manyang that. Tapi lôn fokus demi untuk keupeuntengan bansa. Ha, ban. Lôn nyoe fokus keu droeneuh nyoe, bék sampai até lôn tinggai donya nyoe. Hana keuh saboh nyang jeuet lôn keubah untuk keupeuntengan bansa lôn. Hana, nyoe lôn khawatir, maka lôn peugah nyoe, apapun resiko. Umu lôn 55 thon nyoe, kon umu ka treb that mantong udeb. Tapi awaknyan hana ithée droe dum, nyang ka tuha-tuha dum, mantong ilet-let harta dum, mantong ilet-let jabatan dum. Nyan nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara. Lôn sadar, lôn hana peureulée neubi jabatan keu lôn. Hana peue lôn. Nyang peunteng mandum keumudian singoh ka meusaboh droe teuh mandum, soe-soe nyang cok jabatan untuk keupeuntengan bansa, silakan. Asai jih mampu, silakan. Asai jipike untuk keupeuntengan bansa teuh, silakan. Hana meudaleh. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn bithée sisobet. Umandum Airi Aceh, umandum lôn lakée meuáh. Lôn hanjeuet sagai-sagai lôn peugah peulan-peulan, hanjeuet lôn bi peue konsep, kareuna lôn nyoe kon peumimpin. Hanjeuet lôn peugah kiban nyang harôh tapeurbaiki ini, peurbaiki itu, jeulaih hana cara laén, keucuali simbol keuhancoran nyoe hana tapeugadôh ilée. Simbol keuhancoran nyoe hana tajatohkan ilée. Simbol keuhancoran nyoe hana tagése ilée. Tapeuwéh ho laén bah iduek ureuëng nyang mampu. Meunan cit wali, bah geucok di ulama, taseurahkan Aceh nyoe keu ulama mantong. Peue nyang kheun ulama? Hah? Hana istilah brôk ulama. Ulama insya Allah mulia. Hana istilah brôk-brôk ulama, hana istilah nyan. Sigot-got ulama tapeugah. Hah? Hah? Paling got ulama, hana nyang laén. Meunyoe memang nyan ulama adalah waris Rasul. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi keutika kondisi Aceh geutanyoe hana meupat lé, hana meupat lé tamat, hana meupat lé tamat, berarti tajok keu wali Allah adalah ulama. Nyan inoe tajok dah. Nyoe lôn nyang lôn inginkan dan mungkin tanyoe mandum tainginkan. Wali hana cocok si Malik. Hah? Cit hana jeuet sapeue nyan. Hana cocok, kareuna jih jeuet keu wali nyan, kareuna ipiléh lé PA. Hah? Akhé jih jeuet keu wali PA. Ijak-jak ngon Mualem, jak ubat Jakarta, jak keunoe, ngon dua itu. Kareuna nyang piléh jih. Hana ipike untuk keupeuntengan bansa. Peue keuh na jih sibagai iéleumé nyang beutôi-beutôi layak jeuet keu wali? Hana. Peue keuh iéleumé beuet, iéleumé agama, iéleumé astrologi, iéleumé keuacehan, bahasa Aceh jih? Hah? Kiban jeuet tanyoe suson teuk kata su-su dalam bahasa Aceh nyang göt. Seumeuntara nyan wali jipeugah teunan Aceh. Seumeuntara bahasa Aceh hana jeulaih. Hah? Ilôn pun hana jeulaih, masa ilôn hana jeuet keu wali. Ilôn hanya meuhimbau mantong. Nyoe neuanggap lôn lagée nyan cit umpama jih. Lôn hana peugah droe keu wali. Lôn hanya meuhimbau, lôn manusia, kareuna lôn ubit that iéleumé. Maka lôn jok lôn peugah keu ulama mantong. Hah? Meunan cit Panglima Muzakir Manaf jok keu panglima laén nyang punya karakter, nyang punya keberanian, nyang punya wawasan. Seumoga ék geuseuleusoikan peusoalan MoU nyang hana lam ulée lam até geuh, tok jabatan, tok peusaho péng. Nyan jok keu lagée karakter Teungku Lah. Jok. Bék nyoe tanyoe memang ka harok di sinan, memang hanjeuet lé tarubah lé, cok, hana meudaleh, tapi gob seurahkan. Nyang kon posisi tanyoe jok keu gob. Ha, ban. Jadi nyan maksud lôn. Jadi bék meulapék-lapék inan laju, inan laju. Keu gob hanjeuet keureuja, tanyoe hanjeuet takeureuja. Ha? Inoe na ci bayangkan. Awak selesaikan MoU Malik Mahmud sidroe, laén hana. Ka sabe lôn peugah. Kiban jak selesaikan MoU Helsinki nyan? Até jak selesaikan perjanjian, kon perjanjian nyang peureulée peugah, nyang laén. Nyang laén, asai ka na péng, ka jeuet nyoe nyan. Asai ka na jabatan, ka jeuet nyoe. Nyan nyang lakée dukong droe. Kon jak dukong kiban cara nyoe, butir-butir nyang ka lheueh meujanji nyan disaksikan oleh Eropa. Harus wajéb selesai setuntas-tuntas. Geutanyoe na kerangka nyang penyelesaian nyan, na peunanggung-jawaban penyelesaian nyan, CMI, ha? IMM. Nyan adalah ureuëng nyang mengumpul peue-peue nyang hana lagée maksud dan tujuan daripada damé hana teucapai, sampaikan bak CMI. Tapi uroe nyoe mandum nyan lembaga nyan hana lé. Tok tinggai Malik. Kareuna nyang dijak kon masalah MoU nyang peugah. Awak-awak internasional nyan awak-awak beutôi-beutôi real até peugah haba. Meunyoe masalah nyoe taselesaikan masalah perdamaian, bék jak peutamong masalah laén. Ya, awak nyoe hanjeuet, disaksikan lé internasional itu peue porok jih. Ha, nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka dihapus, yoh po ni, jak di balik u nanggroe-droe keu maséng-maséng. Nyoe adalah kamoe ka damé, ka seb inoe mantong. Asai ka na gubunur, ka jeuet kamoe. Gubunur Doktor Jenny ka na gubunur, Irwandi ka na gubunur, Muzakir Manaf ka jeuet keu waki, Muzakir Manaf ketua partai, Muzakir Manaf ketua Kadin, ka jeuet jih inoe mantong. Hana jak pike. Meunan cit tingkat bupati, ka Abu Syik ka na bupati, Sarjani ka na bupati, mandum ka lheueh, ka jeuet inoe. Nyan inoe teuma peureulée taakui beun ureuëng dum meuploh ribée. Hana tunjuk. Lôn han kuteurimong nyan. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Han kuteurimong ilôn. Sidroe ilôn akan lôn bergerak. Nyang teutap lôn han kuteurimong nyan. Nyan zalem that keuh. Nyan di ateueh peunjajah keuh. Huh? Nyan lôn peugah ureueng. Maka ilôn lôn, pai lôn hana lé lôn peugah ka lheueh na bak video. Kutakot teuk na ureueng-ureueng barô peue geupeugah lé teungku nyan. Geupeugah nyoe peugah jih, hana geupeugah peue tujuan, hana geupeugah alasan pakon. Nyan keuh roh lé lôn ulang lom. Padahai ka lheueh na bak video, kon tinggai lôn peugah, meunyoe ureueng positif tu, hai, neutulông nonton video lôn nyang ka lewat. Ka lheueh lôn peugah nyan. Kon jeuet lôn peugah nyan. Tapi teutap nyan ban peurasaan lôn, lôn jaga peurasaan bansa lôn. Huh? Lôn jaga peurasaan bansa lôn. Lôn ulang lom. Ha, jroh teungku. Dedi Saputra. Lheueh nyan Misbah, lôn pun teuk nyang droen peugah hana lôn peue-peue, nan teutap lôn seubut. Nasir, Muasir peue. Maklum nyoe, geutanyoe ka tuha, hana jeulaih bacaan jih. Ha, Dedi Saputra, Misbah, Sanggi, Sangge peue. Dan seterusnya, syedara lôn, lôn saleuem neuingat bahasa lôn. Lôn, lôn peumulia droeneuh, baik nyan ureueng nyang memang seupaham, nyang hana seupaham, malah nyang aneuk peungkhianat, aneuk, para cuak nyang dukung peungkhianat, teutap lôn peumulia. Apalagi nyang ka seupaham, ha? Nyang ka seupaham, nyang saban pikeran teuka. Nyang saban meumahami ka, brat that lôn peumulia. Brat that lôn peumulia keu droeneuh. Nyoe keuh aneuk-aneuk bansa lôn uroe nyoe. Hana meucéh mandum bansigom ka tateupeue uroe nyoe. Kareuna gob na keureuja hai ijak. Tapi kali nyoe lôn peugah, meunyoe memang teungoh neukeureuja, neutinggai keureuja siuroe nyan atawa dua uroe. Neutinggai. Singoh teungoh ka jeuet taulang lom. Ha? Nyan untuk tanggai 26, syedara-syedara lôn. Nyan momentum. Uroe adalah uroe nyang sangat bersejarah di masa indatu tanyoe. Na kheueh disinan adalah maklumat prang dari Belanda, nyan pat sumber phon nyang membuat Aceh nyoe lagée nyoe. Ha? Hana itong jaweueb oleh Belanda. Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Nyoe momen sekalian tareunungkan, takeunangkan nyoe menjadi pelajaran nyang paling rayeuk tacok. Maka lôn himbau mandum-mandum bansa lôn. Jak saban-saban geutanyoe. U Banda Aceh, tagom droe u Banda Aceh mandum. Hah? Pat-pat jih taéh-taéh lé. Na hana syedara, hana pat-pat jih bak meuseujid, bak meuseujid taéh jih, meuseujid. Pat na rumoh keuluwarga, tajak rumoh keuluwarga. Hah? Oh, hana cit tajak bak rumoh-rumoh DPR, jeuet cit jak nyan. Kon jih peuseunang-seunang droe inan. Jak aju mandum hana peue. Untuk uroe nyan, untuk uroe nyan sigoe. Jak lé mandum. Ha, jadi hana peue, hana pantangan nyan untuk uroe nyan sigoe. Tapi droeneuh kiban cara beutroh. Kiban cara droeneuh beutroh. Peue neuék trek, peue neuék tangen, peue jak tapak. Peue neuék honda, peue jak moto. Nyoe na moto droe kosong, neupakat ureueng-ureueng bak jalan, jak. Kadang-kadang ka tuwoe. Sigohlom uroe nyang keuneuk jak nyan neupeuingat-peuingat lom. Hai, tanggai 26, geutanyoe na tameuramin beusama. Meuramin u Banda Aceh. Oh, hana teupeue, nyan meuramin tajak, peue troh keudeh deungoe keudroe. Hana peue panyang-panyang that. Sambil talakée peutanggongjawaban. Sambil tapeugah bansa Aceh mantong udeb, kon bansa-bansa laén di Aceh nyoe. Bansa Aceh mantong le inan. Walaupun inoe ka itamong bansa-bansa laén tu. Nyoe gohlom abéh itamong bansa laén. Meunyoe nyoe mantong teungoh le bansa teuh hai tahadirkan, berarti abéh tinggai nama Aceh. Akan meugantoe nan-nan laén. Akan igantoe gob. Ingat, meunyoe hana tapeujuangkan oleh tanyoe mantong, nyang mantong seuumu lôn nyoe. Nyoe ho ureueng chik-ureueng chik lôn, nyang seutara seuumu lôn, beudôh. Neubi peumahaman-peumahaman keu aneuk-aneuk muda. Bék lalée. Meunyoe hana geutanyoe-tanyoe teuk nyang bi thée-thée nyoe. Hana soe lé bi thée. Kareuna nyang miyueb-miyueb geutanyoe nyoe dum ka rata-rata nyan asai ka mangat ikot laju. Peue ho mangat, ho milék ikot laju ilée. Nyoe, meunyoe lagée nyoe beularot-larot, treb-treb akan abéh, akan mampu dihancurkan geutanyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi Bambang Oya, Ariel Aceh, hana lôn baca komen droeneuh, lôn lakée meu'ah. Mahsir, Nyak Putéh, terus aktif, terus aktif. Meuri, ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi meuri, syedara lôn, lôn rasakan nyan. Lam jiwa lôn langsong itamong. Tapi hana teuh até lewat ureueng-ureueng nyang cit ka laén lam jiwa lôn. Tapi hana jeuet takheun. Hana jeuet takheun. Hana jeuet takheun, syedara-syedara lôn. Sabe lôn peusan, bék takheun, bék takheun, syedara lôn. Neumeugot, neumeugot, nyan Teungku Habibi. Ha. Dedi Aceh, Malaya, subhanallah. Saleuem kan di Malaya. Mandum syedara lôn di Malaya, droeneuh kon TKI. Droe bansa Aceh uroe nyoe nyang hana lé cara udeb di bansa, di nanggroe droeneuh, neugeusé. Kon lagée TKI-TKI ureuëng laén dum, bék jak peugah bansa lôn TKI. Subhanallah, nyan ban dihina bansa lôn inoe. TKI peugah keu bansa Aceh, bansa Aceh ureuëng teurimong bansa laén, kon TKI. Syedara-syedara lôn dum, nyan keuh ka lé emosi, lôn lakée meuah syedara-syedara lôn. Iskandar Paibek, ya, adindaku, welcome. Selamat tamong simak aju. Keunoe lanjut peue nyang jeuet tapeubuet-peubuet laju, hana meudaleh. Nyang penting geutanyoe hati, hati geutanyoe beuweueh keu aneuk bansa. Hati geutanyoe bék rela teuketika aneuk bansa dizalimi oleh pihak laén. Nyan beuna lam até teuh. Beuweueh teuh, watée tadeungoe aneuk bansa teuh peue keu iteunak lé gob, peue ipoh lé gob, beuweueh laju teuh. Beuna rasa weueh laju. Bék sesama aneuk bansa takeucam, hana akan dibela lé bansa laén, syedara lôn meunyoe sama bansa teuh tapaké. Hana akan troh belaan dari ureuëng laén. Sama-sama droe teuh tameumulia-peumulia. Lagée ureuëng chik teuh jameun, brat that geumeugaséh-gaséh. Pakon uroe nyoe? Bacut salah peugah haba, teumeunak troh hana teupeu-teupeu, troh bak kheun-kheun dong teumeunak. Nyoe nyang bék syedara-syedara lôn. Uroe nyoe kiban cara tapeusasar keu fokus keu ureuëng nyang memang hak wajéb tateunak. Wajéb talawan. Nyan keuh ureuëng nyan tok tafokus. Bék tapeuluwah mandum-mandum. Karena nyoe udeb juga berinteraksi yang membuat konsep hukum jeuet lagée nyan karena na salah kebijakan bak pemimpin. Maka lôn peugah revolusi sistem, revolusi rejim lôn peugah. Kemudian ketika sistem mantong tapakai sistem gob seuutuh jih, berarti gob merevolusi. Meunan cit rejim, tarevolusi rejim lôn peugah. Rejim-rejim nyang kuasa inoe ngon sikula dua na ijak. Kiban cara jeuet meubangun Aceh? Nyan nyang dikarat laju. Nyan ureuëng-ureuëng nyang dikarat jeuet keu sitikat gubunur. Hai, gubunur nyan ka saboh lagée presiden. Nyoe tanyoe hana wawasan, hana keberanian, hana kecerdasan, hana knowledge terhadap nanggroe teuh, hana iéleumé. Bék tatamong tanyoe inan. Masalah hana tamat, barang beuh hana tamat, hana meudaleh. Nyang penting wawasan, iéleumé. Iéleumé nyan na secara langsung dengan pendidikan formal, na nyang hana langsung. Tapi nyang penting wawasan beuna, teugaih, beurani tanyoe. Jangan ban digertak lé gob bacut, kam krot tot tot ayu. Kiban cara keuneuk duek, ya teuh nyan lom. Hana ék tabi argumen. Hana ék tabi alasan pakon kupeugah referendum ilôn. Bi alasan keutika igertak lé nasional. Alasan meunoe-meunoe. Bék tut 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 laju. Nyoe peulée, nyoe peulée jih. Nyoe syedara-syedara lôn nyang mubat lôn kadang-kadang hana mangat neudeungoe lé droeneuh nyang teungoh neudukung peungkhianat nyan. Nyang teungoh memang neubela peungkhianat nyan, kareuna droe hana neuteupeue sapeue. Asai ka ibi rukok Marlboro saboh bungkôh, nyan ka leubeh pada asai. Ikot laju. Asai kadang hana iganggu ureuëng nyang göt. Tapi droe-droeneuh leubeh pada asai kadang-kadang. Ijok bu saboh bungkôh, até neucok sikap leubeh pada asai. Kadang-kadang ureuëng nyang beutôi teungoh ipeubuet, nyan tem peuhanco di droe, nyan ban. Asai kadang, walaupun majikan ijok susu, ijok segala macam, iteubiet bak teumpat ruang nyang göt ipeuduek, tapi ketika diperintahkan kadang-kadang keu ureuëng nyang teungoh saleh, jak peuceulaka, asai seungab. Nyan ban ukuran, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn bina, bék sampai droe leubeh daripada asai. Nyoe nyang lôn harapkan bak droe, syedara-syedara lôn. Lôn lakée meu'ah, hana lôn maksud lôn kheun droe bansa, keu bansa lôn. Nyoe nyang lôn maksud keu memang aneuk darah-darah nyan. Seumoga beuterbaiki, beuna perubahan. Nyan syedara-syedara lôn. Jroh Edi Saputra. Subhanallah, kru seumangat keu droeneuh. Hana lôn baca statement droeneuh peue. Nyang penting ka lôn kru seumangat ilée Putra LKS, kru seumangat. Nyan keuh di lôn nyang jeuet lôn peugah lagée nyan, syedara-syedara lôn. Nyoe mandum ilôn hana peurintah gob. Demi Allah, lôn hana peurintah gob. Demi Allah, lôn peugah haba nyoe dari hati droe lôn. Hana. Bék nak curiga-curiga, bék nak fitnah-fitnah lôn mandum. Ha? Lôn teutap udeb lôn adalah deungon cara droe lôn. Ha? Hana lôn jak seumah-seumah gob laén. Nyan peugah bak droeneuh. Allah geubuka dunia luwah that-that. Ha? Rezeki akan geusiapkan lé Allah deungon cara-cara Allah. Hana meusti deungon taseumah-seumah ureuëng jahat nyan tu. Nyan leumat. Ha? Nyan leumat, syedara-syedara lôn. Bék sampai tamita rezeki tapeubloe ideologi, bék sampai tamita rezeki tapeukhianat bansa teuh. Bék peuh soh-soh keudeh. Hana geutitip lé ureuëng syiek lôn lagée nyan. Lé ureuëng syiek geutanyoe lagée nyan. Hana. Meunyoe geutanyoe memang dasar darah nyang hana meucampu lom ngon darah gob. Ha? Insya Allah. Insya Allah. Nyan nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Nyang keuh hana sadar ka sijeuem nyoe. Nyoe ka sijeuem. Jadi, peureulée lôn fokus keumbali, kru seumangat Srikandi, ya, aktif. Kiban ma, peue lôn teruskan laju nyoe kiban nyoe, nyang baru-baru. Karena nyoe memang unlimit. Meunyoe dang tapreh-preh syara deungon lom tamong. Nanti na pertanyaan peue lôn teruskan lom, taduek-duek, atau memang ka jeuet, ka tuoh, jeuet, tapiôh keudeh. Nyang penting lôn ulang bahwa tanggai 26 buleuen 3 2021, 2021, geutanyoe tajak tamasya, tajak meuramin keunan u Banda Aceh. Nyan bahasa nyang sangat mudah. Ha, tajak meuramin keudroe teuh u Banda Aceh. Ha, jadi, nyang keu lagée nyan, syedara-syedara lôn mandum, seumoga bék jiplueng haba ho laén, geutanyoe uroe nyoe tameudoa bak Allah, sehat teuh mandum, beuna daya upaya geutanyoe, beuna cara untuk tameulangkah teuh maséng-maséng, hana keumando dari lôn, teutapi jeuet neupeugét keumando droeneuh maséng-maséng. Ha, kiban nyang mangat droeneuh. Ha, nyang penting adalah droeneuh. Nyang ék tahôi peue keuluwarga droe teuh, peue rakan droe teuh nyang toe-toe that, sering-sering tajép kupi, ha, atau saboh kuliah, atau dan suci, dan aneuk-aneuk santri.